Ĉu permesite? Forta prezidento, forta lando. Tial al Ukrainio estas bezonata forta prezidento. Prezidento, kiu povas ludi per muskoloj. Prezidento, por kiu ne ekzistas bariloj. En Ukrainio loĝos nur fortikaj kaj sanaj uloj. Minimuma salajro kreskos trifoje. Ne, eĉ kvarfoje. Forta prezidento, forta lando.